Tere! Siin on Brüsseli päevik Yana Toomiga. Eile teatas Euroopa Komisjon, et kavatseb võidelda Iraani sõja põhjustatud majanduskriisi tagajärgedega. Tavaliselt püüab komisjon inimesi mitte hirmutada, kuid ilmselt on euroametnikud ise kuskil natuke hirmu tundnud. Energeetikavolinik Dan Jorgenson kordab majandusteadlaste järel. Iraani sõda maksab Euroopa Liidule 500 miljonit eurot päevas. Kõige optimistlikuma stsenaariumi kohaselt, tsitaat, ootavad meid ees rasked kuud, võib-olla isegi aastad. Praegune kriis tõotab olla nagu 1973. ja 2022. aasta kriisid kokku. Lisame siia sõja Ukrainas ja Trumpi Valges Majas ning saame selle, mida inglise keeles nimetatakse täiuslikuks tormiks, kui kõigi võimalike halvimate asjaolude kombinatsiooniks. See on nii-öelda diagnoos, milline on eeldatav ravi. Brüssel räägib kahest ravimist. Esimene on Euroopa sõltuvuse vähendamine süsivesenikest. Puht matemaatiliselt jah, mida rohkem meil on päikese, tuule või tuumaenergiat, seda vähem mõjutab meid see, kas Hormuzi väin on suletud või avatud. Energeetika ja puhta õhu uurimiskeskuse arvutuste kohaselt on sel aastal 5 Euroopa Liidu riigis, kus rohelise energia osakaal on kõige suurem. Need on Taani, Soome, Prantsusmaa, Rootsi ja Slovakkia. Elektriarved üle 2 korra madalamad kui riikides, kus puhas energiat on kõige vähem. Musta viisiku hulka kuuluvad Poola, Itaalia, Kreeka ja madalmaade kõrval muide ka Eesti. Sellest ei järeldu aga, et peaksime kiiresti lahti saama põlevkivist. Vastupidi, energeetikasüsteemi ümberkorraldamine on väga pikk ja väga kallis. Kui loobume põlevkivist ajal, mil meil pole piisavalt teisi energiaallikaid, suurendame vaid oma sõltuvust samast Ameerika vedeldatud maagaasist, mis on rumal. Põlevkivi, nagu ka tuul ja päike, ei sõltu ei USA-st, Venemaast ega Iraanist. Pealegi oleme Põhjamaa, kus talvel pole mõnikord ei tuult ega päikest ja meil on vaja millelegi toetuda. Oleks hea, kui meie võimud seda lõpuks mõistaksid ja muudaksid energeetikastrateegia paindlikumaks ja mõistlikumaks. Teine lahendus on sotsiaalne energiatarbijate kaitseks. Ma lihtsalt loetlen. Elektrienergia aktsiisimaksude alandamine madala sissetulekuga leibkondadele. Energiakupongid. See on ühekordne abivajajatele mõeldud rahaline toetus. Sotsiaalse liisingu süsteemid. Seda rakendatakse näiteks Kreekas, kus riik toetab elektriautode rentimist haavatavatele leibkondadele. Sihtotstarbalised sissetulekutoetuste süsteemid üleüldse. Suurepärane on ju. Aga kõik see on vaid soovitused ja praegune Eesti valitsus neid ilmselt järgima ei hakka. Meie valitsus ei näe endiselt põhjust sekkumiseks. Ministritel on meil nõrk nägemine. Sageli loen kommentaarides, et kõiges on süüdi Brüsseli diktaat. Jube eurobürokraatia surub meile sealt midagi peale ja sellest ongi kõik hädad. Aga palun, ei mingit diktaati, ainult soovitused, mida ei peagi ellu viima. Kõik võinuks olla teisiti, kui me ise poleks kogu aeg kangekaelsed olnud ja oma õigust ise määrata kõiki meie sotsiaalpoliitika parameetrid nii hoolega kaitsnud. Mina hääletaksin kas või homme rahvast toetava meetmete paketi poolt, mis oleks kohustuslik kõigile Euroopa Liidu riikidele ja mitte ainult mina, vaid ka väga paljud minu kolleegid. Aga seni, kuni Euroopa Liidul pole õigust reguleerida Euroopa sotsiaalpoliitikat, sest ei saa ju lubada Brüsseli diktaati, lohutatakse meid soovitustega. Paradoks on selles, et Prantsusmaal, Saksamaal, Itaalias viiakse need soovitused ellu. Meil aga voolab mööda vuntse ega jõua suhu. See-eest ei kaotame raasugi oma iseseisvust. Püsige terved ja kohtume nädala pärast.